Assalamualaikum, Da. Waalaikumsalam. Alah, diundang pulo. Alah. A tujuan ang kamari? Ndak ado, Da. Manga ang? Ndak ado, Da. Awak ni bacurito sabanta. Batamu jo Uda. Baa kaba? Sehat-sehat se, Da? Kok kaba den tanyo mah, modeko Pak urang mah. Dari dulu den teko Pak urang mah. Pak. Mangko dari tu awak tanyo kaba Uda. Sehat se Uda? Manga kaba den tanyo? Bilo Uda babini, Da? Uda lah tuo. Bini lah, Da. Kawan-kawan Uda lah babini, sado lah baanak. Uda bilo? Nan jomblo se Uda. Jadi bujang lapuak Uda ko. Kini Uda jadi bujang lapuak. Bakureh lai siang malam. Eh, baa kok nan ka babini ang tanyo? Eh, ndak tantu urang. Lah limo anak den ang mah. Iyo bana, Da, kama sayang samo. Ndak tantu den ang. Eh, Da, sibuk ko, up to date ang, up to date. Ndak kolorna-kolorna ang pikian doh. Up to date ang tantang den. Mangarati ang. Fokus ang. Ado ko ang? Ndak ado ko, ado, Da. Ado ko, sampai di rumah soalnyo. Ang mintak kok kami. Tahu doh Da yo mintak kok, eh. Heh, kok satang, Da. Eh, lamak kok. Ha. Nah, itulah, Da. Kok. Ha, banyak sia, Da. Kiak. Deh, makasih banyak, Da. Ha. Besok, Da. Kancang ka perai ang nio tasasak. Lamak kok perai we, Da. Adeh, kama ti kawan ka Uda. Ih. Jan den long puji-puji leh, kalera. Onde. Ah. Sanang ati ang dapek kok perai. Galagie. Tu baa lai, Da, perai mah. Bih kok den model urang. Bih bali cek lai.